TPA se-Jorong Tabu Baraie, Nagari Paninjauan. Baarak-arak dari Tabu Baraie, taruih ka Anak Kayu, taruih ka Balai Sato. Kini awak barado di Sikakek. Ka. Ah, rombongan ini. Tuh. Bajalan sajo ka balai lu. Siapa? Dakeknyo. Ha. Tunggu sajo balai. Sekarang awak barado di Balai Satu. Sekolah Dasar Tertua di Nagari Paninjauan, Kecamatan Simalungun Kota. Pengumuman pembahagian hadiah pada acara khatam Al-Quran di Masjid Al-Bayan, Jorong Tabubuak Aia, Paninjauan. Masuakan pamato saketek ah, ko tanyo lo mato di rumah. Satu doh. Salah langsung lah, Pak Haji. Ada buek video yo.